Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg cov hmov teb tshua sawv daws. Zoo siab hnub no tau rov qab tuaj ntsib nej sawv daws, vam thiab cia siab tias ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Txawm nyob rau qhov twg, nyob rau sab ntuj no qhov twg los cia siab tias sawv daws yuav txoj kev khwv noj khwv haus, yuav khwv tau noj tau haus, yuav noj qab nyob zoo. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws peb ua neej nyob. Yog hais tias txawm ho tsis muaj ib pob nyiaj los tsuav yog noj qab nyob zoo, qhov no yog qhov zoo tshaj plaws. Yog li no cia siab tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav tuaj tham ob peb lo lus rau nej sawv daws txog tej ntsiab lus tseem ceeb uas peb xav hais tias yog tej yam tsim nyog yuav muab coj los tham rau ib tsoom Hmoob, es kom peb sawv daws ua neej nyob rau sab ntuj twg los kom khwv tau noj tau haus, tsis txhob muaj plaub muaj ntug, tsis txhob muaj xwm txheej kub ntxhov rau tsev neeg los yog tej zej tej zos. Mas uas hnub no txiv Vam Khub tsis tuaj koom nrog kuv rau qhov hais tias nws tseem taug kev lawm. Yog li no kuv ib leeg thiaj li tuaj tham rau nej sawv daws. Tshooj YouTube no tsam no muab hloov npe ua Tsob Hmoob. Ces yog li no txij no mus yuav muab hais tias yog Tsob Hmoob Channel. Cia siab tias nej sawv daws yuav caum qab ua ntu zus. Ua ntej tshaj plaws yuav muab lo lus ua tsaug rau nej sawv daws ib tsoom kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tau caum qab mloog ua ntu zus rau tshooj YouTube no uas txiv Vam Khub tau muab pib los es coj los tham rau nej sawv daws. Tshooj YouTube no tsis yog npaj yuav tham es kom hais tias zoo li xav hais tias ua YouTube ces yuav muaj neeg koom coob ces yuav tau nyiaj li ub li no, tsis yog li ntawd. Lub ntsiab tseem ceeb ntawm qhov muaj tshooj YouTube no yog xav coj los tham txog tej kev sib tham ntawm ib tsoom Hmoob txog tej yam zoo uas seb peb tsoom Hmoob peb ntshaw li cas tiag. Es peb ua neej nyob rau ntiaj teb no, peb puas ua ib co neeg ho xeev los caum txoj kev vam meej, txoj kev paub tab, txoj kev txawj ntse nyob rau lub ntiaj teb no? Raws li kuv pom, zoo li peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tseem zoo li tej nas tej noog, qhov twg nrov ces mus ntsaug qhov ntawd, qhov twg lom zem mus ntsaug qhov ntawd. Hais txog ntawm lub ntiaj teb no uas tseem ceeb tshaj plaws yog nyob rau teb chaws Amelikas no es muaj txoj kev ywj pheej, los yog lus Amelikas hais tias muaj freedom. Mas leej twg yuav hais li cas los tau, leej twg yuav ua li cas los tau, leej twg yuav hais lus phem li cas los tau, tsuas yog hais tias tsis txhob ua txhaum luag txoj cai xwb. Es qhov no nyob rau xws li teb chaws Amelikas no nws muaj ib tsab cai nws hais tias freedom of speech. Freedom of speech yog tsab cai thib ib ntawm txoj cai tshwj fwm lub teb chaws Amelikas uas lawv hu tias First Amendment, mas yog tsab cai tseem ceeb tshaj plaws uas pej xeem Amelikas tau zoo siab rau tsab cai no. Es pej xeem txawm yuav cem nom tswv zoo li cas los tsis txhaum. Pej xeem txawm yuav muab nom tswv kos duab phem zoo li cas los tsis txhaum, tsuav tsis txhob mus hawv yuav mus tua leej twg, tsis txhob hawv yuav mus ua phem rau leej twg xwb. Thiab tsis tas li no, tej uas ho ua duab liab qab tsis zoo los yog tham lus phem, tsuav yog tsis txhob tham rau me nyuam yaus hnov. Es yog li no nyob rau YouTube no thiaj li muaj txoj cai hais tias yus qhov kev tham no uas puas yog muaj me nyuam yaus yuav mloog thiab. Es yog hais tias tej yam yus tham yuav tsis pub me nyuam yaus hnov ces yuav tau tso rau hauv qhov hais tias tsis pub me nyuam yaus pom los yog tsis pub me nyuam yaus hnov. Mas yog hais tias yuam txoj cai no ces yuav txhaum, tsuas yog li no nkaus xwb. Ces yog li no leej twg xav ua li cas los tau, sawv daws muaj cai, cov uas hais lus yuav hais lus phem, yuav hais lus zoo li cas, txawm yuav hais yog thiab tsis yog los cov hais, cov ua muaj cai ua, muaj cai hais. Ces yog li no yus cov mloog ces yog cov uas yuav xaiv hais tias saib qhov twg yog qhov twg tsis yog. Es cov ua muaj cai ua, cov xaiv muaj cai xaiv. Nws zoo li no ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Mas yog li no peb ua lub neej nyob mas peb thiaj li muab peb txoj kev xaiv ua ib qho tseem ceeb, es peb ho yuav mus kawm yam twg zoo, yuav mus xaiv kawm yam twg, yuav mus xaiv mloog yam twg, yuav mus ntsauv yam twg, yuav mus koom yam twg los nyias muaj nyias txoj cai, es nyias thaj tsob nyias txoj kev xaiv. Mas lo lus no yog ib lo lus uas muab faj seeb rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws xav kom peb tsob Hmoob yog ib tsob Hmoob, yog ib tsob neeg nyob rau ntiaj teb no es yuav vam meej yuav txawj mloog tej lus tseem ceeb. Qhov yus txawj mloog tej lus tseem ceeb yog yus yuav kawm tau tej lus uas yuav mus tawm tsam tej kev tsis ncaj ncees nyob rau lub ntiaj teb no uas yuav raug rau yus tus kheej los yog yus tsob neeg. Yog hais tias yus mus ntsauv tej tsis paub tab, tej kev tsis paub tab los yog tej kev ua dog ua dig lub no xwb, yus tsis kawm tau ib lo lus tseem ceeb ces yog li no ua lub neej nyob rau ntiaj teb no ces yus yuav yog tus swb, vim yus tsis paub cov lus tseem ceeb, cov lus muaj kuab yuav coj los tawm tsam tej kev tsis ncaj ncees. Mas hnub no kuv yuav hais luv luv li no rau nej sawv daws ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv npaj ib nqe lus ntawm no hais tias Hmoob ib txwm yeej nyiam txoj kev ua neej ywj pheej, nyias khwv nyias noj nyias, nyias nyob nyias, tsuav tsis txhob mus ua raug leej twg. Tab sis qhov no nws kuj muaj feem nyob rau hauv yam uas peb ib tsoom Hmoob ho ua muaj tseeb li no thiab ho tsis tseeb thiab. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Hais txog Hmoob, qhov uas tej niam tej txiv qhia peb tias kom tsis txhob mus ua raug leej twg, tsis txhob mus ua tub sab tub nyiag mus nyiag luag tug, peb mas peb hais ua ntu zus. Tab sis hais ncaj hais tias peb ib tsoom Hmoob muaj ib txhia yeej tsis ua li ntawd thiab. Cov uas mus pom luag tug yeej tsis paub tias yog luag tug, es mus nyiag luag, es mus muab lub nyiag xwb. Es nyob li tam sim no peb cov uas nyob rau teb chaws Amelikas no ces txhua txhua yam nyob rau hauv vaj hauv tsev, es peb tej vaj tej tsev zoo ces leej twg nkag tsis tau rau hauv, tiam sis tsis ntev los ob peb xyoos tas los lawm peb cov me nyuam tsis tsheej haj, tsis mloog lus, peb kuj muaj teeb meem nrog kawg nkaus li. Es cov me nyuam mus nyiag tsheb, mus tsoo vaj tsoo tsev nyiag luag khoom, mus ua phem rau luag, kuj yog ib qho xwm txheej uas peb cov Hmoob tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no peb tau ntsib. Es tsis yog hais tias yus tsob neeg yus ntshai luag lwm tsav neeg los luag lwm hom neeg tuaj ua phem tuaj nyiag yus tej khoom. Cov yus ntshai tshaj plaws yog yus cov. Peb kuj ntsib tej xwm txheej zoo li no los mus, es los txog rau tam sim no zoo li tej yam no kuj ploj zuj zus mus lawm thiab. Xav hais tias seb lub neej tom ntej no peb ib tsoom Hmoob ho puas yuav daws tau tej teeb meem xwm txheej zoo li no. Es txoj kev paub tab paub luag tug yog luag tug, es yus mus nyiag luag li mob luag siab, luag nyiag yus li mob yus siab, luag ua phem rau yus mob yus siab, es yus mus ua phem rau luag mob luag siab. Es tej yam no muaj txoj kev xav rau yus, muaj txoj kev xav rau luag. Es tej yam kev paub tab zoo li no peb txawm ho nyob rau qhov twg yog muaj ib lub zej lub zos Hmoob los yog ib yim Hmoob ob peb yim Hmoob los nyob ze rau yus, yog cov yus yuav ntseeg siab tshaj plaws, yog cov yus yuav tsis ntshai, yog cov yus yuav sib qiv tais qiv diav qiv lauj kaub, yog cov yus yuav sib pub qij pub dos thaum lub caij koj tsis muaj es kuv ho muaj. Yog cov uas thawj thawj tug yus yuav hu thaum muaj xwm txheej, es yus yuav hu kom pab yus. Tab sis kuj muaj yam puav uas tsis zoo tau tshwm sim, ua rau muaj ib txhia kuj rov qab ntshai yus cov neeg, yus muaj ib yim Hmoob los yog ib yim neeg yog yus cov neeg los nyob ze, yus tseem ntshai tshaj yus ntshai mab ntshai suav lawm thiab. Mas cov lus no muab tham rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Lo lus tej niam tej txiv qhia hais tias tsis txhob mus ua raug luag, tsis txhob mus nyiag luag tug, es kom paub luag tug paub yus tug, ua ib tug neeg zoo. Xav kom sawv daws nco ntsoov tej yam zoo li no, peb qhia peb tej me tub me nyuam los peb yuav qhia zoo li no kom ua ib co neeg paub xav, es paub hawm paub hwm luag tug yus tug. Es kom peb ib tsoom Hmoob, xws li cov nyob rau teb chaws Los Tsuas, nyob rau teb chaws Nyab Laj los tib yam, xav kom yus tej khoom ua liaj ua teb, es yus ua tas yus tso rau tom teb yeej tsis muaj neeg kov tsis muaj neeg nyiag. Vim rau qhov tej yam khoom me ces yus yuav nqa tau ntawm tes ces nqa tau los tsev, tab sis tej yam khoom hnyav tej yam khoom loj yog tiag tiag yus twb yuav tso rau tom teb los twb tsis muaj neeg, lwm hom neeg twb tsis nrog yus nyob los yus cov neeg yus tsob neeg xwb los yus yeej tseem ntshai hais tias tso tej yam khoom tseem ceeb muaj nqis rau tom teb ces yuav tsis nyob, neeg yuav nyiag. Mas yog li no tej qhov no muab coj los tham rau peb sawv daws ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv xav tias nej sawv daws yuav tuaj txhawb nqa ua ntu zus mloog tej lus zoo, es tsis yog tej lus uas muab thab sib cav sib ceg. Es zoo li txiv Vam Kub wb ob tug kuj yog ib txwm nyob rau lub teb chaws no, kuv tus kheej ces loj hlob nyob teb chaws Los Tsuas ua xib fwb qhia ntawv li, kuv twb tau piav ua ntu zus los mus ces yeej qhia tej yam zoo rau tej me nyuam tag nrho xwb. Tab sis txiv Vam Kub los kuj tuaj loj hlob, kuj loj hlob nyob teb chaws Los Tsuas tab sis mas ho mus kawm nyob rau Suav teb ces ho tuaj rau teb chaws Amelikas no los yeej yog tuaj thaj tshob rau tej kev zoo, es nrhiav txoj kev zoo rau Hmoob taug. Es wb ob leeg los sib koom rau txoj kev sib tham no. Es yog xav muab cov lus tseem ceeb coj los qhia rau yus ib tsob Hmoob raws li yus txoj kev ntshaw, raws li yus lub siab ntshaw. Es vam thiab cia siab tias ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yuav tuaj koom mloog, es kom peb yog ib tsob neeg hais lus zoo, es txawj hais lus, hais lus yog, es ua li puag ta kuv hais ntawd, hais lus muaj kev yeej tsam rau txoj kev tsis ncaj ncees uas muaj ua ntu zus rau yus haiv neeg Hmoob ua ntu zus los mus. Es txawm yus nyob rau lub zej lub zos twg, txawm nyob rau qhov twg los kom yus ib tsob Hmoob, yus ib co Hmoob txawj muab lo lus yog coj los hais, txawj muab txoj kev xav yog coj los siv, es ua lub neej yog ua qhov tseem ceeb. Es ho tsis txhob yog ua ib cov neeg uas tej yam muaj tseeb thiab tsis tseeb los es tsis taug qab hais tias nws muaj tseeb thiab tsis tseeb, los yus yuav xav hais li cas ces hais, yus yuav hais rau mab rau suav li cas los hais. Peb yuav tau xav xaiv cov lus hais, txawm yuav tham rau qhov twg, tham rau tej mab tej suav, tham rau tej me nyuam, los peb yuav tau xaiv cov lus kom yog, cov lus kom tseeb coj los hais. Es peb cov ho mus mloog xov xwm los yog mus mloog ntsiab lus nyob rau qhov twg los peb caum cov lus tseem ceeb, taug qab cov paub tab es hais lo lus muaj tseeb mam li hais, muaj tsis tseeb ces tsis hais. Es txhob lam mus mloog tej lus dag lus tsis tseeb. Es ua li puag ta kuv hais ntawd, nyob rau txoj kev ywj pheej, tus twg yuav hais los muaj cai hais tag nrho tib si li, tsuav yog tsis raug leej twg mob xwb. Es tus yuav mus ntsauv ces tus ntawd nws muaj txoj cai mus ntsauv. Ces qhov no yog qhov hais tias peb ib tsoom Hmoob uas thaum muaj tej technology es muaj tej YouTube uas coj peb ib tsoom Hmoob nyob thoob ntiaj teb no los sib koom zoo li nyob ib lub tuam tsev los yog nyob ib lub zos, tus yuav hais lus li cas los muaj. Es xav kom peb ib tsoom neeg uas ib tsoom neeg paub ntsoov tej yam tseem ceeb, paub mloog tej yam tseem ceeb, es tej yam yuav txhawb rau yus txoj kev kawm txoj kev ua neej. Es ntawm qhov uas channel no ces wb yuav tham ua ntu zus, nws muaj ntau yam heev uas yuav coj los tham rau peb sawv daws. Xws li wb tseem tham txog peb cov lus uas tam sim no muaj tej kev hais li cas los muaj, hais ntawm kev sib tawm tsam ntawm Hmoob Dawb Hmoob Lees, hais txog ntawm tej yam kev tsis ncaj ncees, tej yam kev sib cais, es peb tau muaj tej xwm txheej tsis sib haum no ua ntu zus los mus. Es yog vim li cas yus yog ib tsob neeg es yus tawg poob rau ib leeg poob rau ib qho nyob thoob rau ntiaj teb no. Tam sim no peb cov Hmoob ib tsob Hmoob yuav nyias hais nyias ib hom lus zuj zus mus lawm, es tsis tsim nyog muaj tej kev sib cais, tej kev sib thuam coj los siv coj los hais. Tsis tas li no, thaum muaj qhov uas tsim tau peb cov ntawv Hmoob xws li cov txiv plig ho tuaj tsim peb cov ntawv Hmoob, es thaum tsim tau, peb yeej tsis muaj peev xwm yuav muab coj mus qhia rau ib lub tuam tsev los yog ib lub tsev kawm ntawv twg, es kom sawv daws sau zoo ib yam, sau li no thiaj yog, sau li no tsis yog. Li peb kawm lus Fab Kis, peb kawm ntawv Fab Kis, peb kawm ntawv Amelikas, los yog peb kawm ntawv Nplog, es qhov sau yog, qhov sau tsis yog los ntawm txoj kev kawm. Yus cov ntawv Hmoob yus yeej tsis tau kawm hauv ib lub tsev kawm ntawv qhov twg los, tsuas yog ua li Hmoob hais kawm ntawv loj leeb, es tej niam tej txiv tej txheeb tej ze sib qhia ces sau ntawv Hmoob xwb ces tus twg yuav sau li cas los sau, tus twg sau li cas los, yuav hais li cas los hais. Ces tej yam no kuj yog ib qho kev tu siab rau ntawm peb tsob Hmoob kawg nkaus li. Es tseem yuav muab tej yam no coj los tham ua ntu zus rau peb sawv daws, vam thiab cia siab tias ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yuav tuaj koom yuav tuaj ntsauv, es kom peb ho tsis muaj ib lub tuam tsev coj los qhia rau peb sawv daws los, koj nyob koj vaj koj nyob koj tsev los cia siab tias qhov no yuav ua ib qho rau peb kawm zoo li ib lub tuam tsev, zoo li ib lub tsev kawm ntawv pub rau sawv daws. Tseem yuav tham txog txoj kev lag kev luam, txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau lub ntiaj teb no, txoj kev yeej tsob los yog economy los yog lus Nplog hais tias xev thaj kij yog dab tsi, nyiaj txiag luag luam los li cas es luag thiaj li luam nyiaj coj los siv, tsis yog ib leeg muaj ib lub tshuab luam nyiaj ces nyias luam nyias tau. Tab sis uas luag qhov kev tswj hwm nyiaj txiag no luag ho tswj hwm li cas? Yuav muab cov no coj los tham rau peb sawv daws tib si, yuav muaj kev tham txog peb Hmoob tej nom tej tswv ib txwm los mus, es Hmoob puas muaj nom muaj tswv, es Hmoob tej nom tej tswv raws li peb paub tam sim no ces yog lus Nplog, lus Fab Kis, lus Amelikas. Thaum ub peb hais dab neeg hais tias xeev laus, xeev laus qab zog, xeev laus hauv zog, ua li dhau li ntawm xeev laus ne peb ho muaj dab tsi? Tej yam no peb yuav muab tham ua ntu zus, nws yog tej yam tseem ceeb uas tsim nyog peb yuav tau tham, peb yuav tau kawm kom peb paub ib tsoom Hmoob sawv daws. Tab sis muaj lus tseem ceeb peb tsis ntsauv. Tej zaum tus hais hais qaug zog ces yuav tso tseg, tus qhia qhia qaug zog ces yuav tso tseg, tus pab pab qaug zog ces yuav tso tseg. Muaj ntau yam hais txog kev kawm ntawv uas nyob rau lub teb chaws Los Tsuas los yog nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Nyab Laj, luag lam muab lo lus hais tias qhib qhov rooj rau txhua tus, yeej muaj tseeb luag qhib qhov rooj rau txhua tus. Tab sis luag tsuas qhib qhov rooj rau tus uas nkag mus kawm hauv xwb, tus tsis nkag mus kawm tus ntawd kav liam nws. Es thaum peb qhia ntawv los tib yam, cov me nyuam uas nkag tuaj qhia, nkag tuaj kawm nyob rau lub tsev kawm ntawv ces peb yuav qhia li qhia tau, qhia kom zoo raws li yus txoj hauj lwm, yus txoj kev ntshaw kom me nyuam txawj. Tab sis cov nyob tom tsev tsis kam tuaj ces yeej tsis muaj neeg yuav nqa pas mus caum es kom sawv daws tuaj kawm kom sawv daws txawj. Tam sim no peb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no cov tsev kawm ntawv qib siab, luag tsuas qhib rau cov uas muaj lub caij lub nyoog thiab npaj lub caij lub nyoog thiab npaj txoj kev kawm es mus kawm. Cov no mus txog hauv ces luag yuav qhia, luag yuav muaj dab tsi luag yuav qhia tag nrho rau. Cov nws muab nws txoj kev xaiv mus ntsauv lwm yam nws tsis kam mus kawm ces cov no luag yeej tsis quav ntsej cov no. Ces yog li no tej yam zoo li no yog los ntawm txoj kev xaiv ntawm tej laj tus neeg los yog koj thiab kuv txoj kev xaiv. Ces yog no kuv muab cov lus no coj los tham dav dav li no rau peb sawv daws dhau mus, peb yuav tham cov lus no ua ntu zus txog tej nqi uas kuv tau hais tas los no ua ntu zus. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav koom es yuav caum qab yuav mloog. Tsis tas li no los xav kom nej ho tsa ntiv tes thiab. Es yog vim ua li cas es tej yam kev tham zoo zoo peb ib tsoom Hmoob ho tsis nyiam mloog los yog tsis nyiam caum? Kuv kuj tsis nkag siab li lawm thiab. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv ua tsaug rau nej sawv daws txoj kev kawm ua ke, txoj kev taug kev ua ke, es kom peb ua ib tsoom neeg muaj kev vam meej zuj zus nrog rau lub ntiaj teb no, caum luag lub ntiaj teb no txoj kev vam meej ua ntu zus. Es hais lus kom muaj kuab, yuav nrog luag sib txuas ncauj txuas lus, nrog luag sib twv ua nom ua tswv nyob rau lub teb chaws yus nyob ntawd. Es qhov yus yuav ua ib tug thawj coj zoo, ib tug nom tug tswv zoo, yuav yog yus yog ib tug pej xeem zoo ua ntej thiaj li yuav dhau los mus ua ib tug thawj coj zoo. Nws zoo li ntawd. Es hnub no kuv hais li no rau nej sawv daws xwb, ua tsaug ntau qhov nej caum qab mloog ua ntu zus thiab txhawb nqa rau txiv Vam Kub los yog txiv Ceeb Leej wb lub ntsiab lus uas wb txoj kev ntshaw es xav tham nrog peb ib tsoom Hmoob sawv daws es ua tsaug rau nej sawv daws. Vam thiab cia siab tias ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua.